Kamisaki yatiqirinaka, mä arunta taqinitaki. ¿Cómo están, estudiantes? Un saludo para todos. Yo soy profesor de aymara. Hoy vamos a aprender a elaborar tarjetas para nuestras mamás. ¿Ya? Recuerden que estamos en mes de nuestras mamás, ¿ya? Día de la Madre. Para ello vamos a elaborar tarjetas con frases en aymara. Waliki ukhamaxa, mamanakana urupakipanxa, aski arunaka, ukhamaraki aski yänakwa lurapxañäni, mamanakasana k'uchiki jikxatasipxañapataki. Waliki ukhamax amtaxa akham siwa: elaborar una tarjeta dedicada a las madres en aymara. Bien. Kunatsa amtasi taykanakaru, khä 27 urukipanxa mayu phaxsinxa, khaysa Cochabamba markanwa kullakanakax wali sartasiwayapxatayna. Ya, Coronilla uka sutimpi uñt'atawa. Ukatwa jichhürunakasa mamanakaruxa amtaña wakisi. Las mamás son el eje fundamental del hogar. ¿Ya? Gracias a las mamás vemos la luz. Gracias a nuestras mamás existimos. Por eso vamos a dedicar con una tarjeta con frases en aymara. Waliki, ukhamaxa uñt'apxañäni aski arunaka aymarat. Acá tenemos una frase en aymara. Dice: "Munasiri mama". Ya, querida mamá. Jumawa nayaruxa lupsa qhansa uñjayista. Wiñayawa juma jak'ana jakaña munta. Dice. En castellano, jumawa nayaruxa lupsa qhansa uñjayista. Tú me has traído a este mundo para ver la luz. Ya, wiñayawa juma jak'ana jakaña munta. Quiero vivir eterno en tu lado. Esa es una traducción literal, ¿ya? Ahora sí. Podemos elaborar con esta frase las tarjetas. Ya. Tenemos otra opción. Munata mamita, querida mamá. Naya laykuwa jani manq'atasa sarnaqtaxa. Ukatwa jichhüruxa urumakipana jumaru aruntsu. Dice: "Por mí a veces pasas sin comer. Por eso te quiero saludar, te quiero darte abrazo, cariño en este día". Es cierto, ¿no es cierto? A veces las mamás, por sentirnos a nosotros, por tener el cariño y amor para que estemos felices, para que estemos bien, nos da de comer, aunque ellos no coman, aunque estén de hambre, pero de alguna manera consiguen comida para nosotros. Eso nos dice esta frase. Ya podemos elaborar con esta misma o podemos buscar en internet o podemos Por ahí alguien que habla en aymara nos puede ayudar, ¿no es cierto? Waliki, ukhamwa aymara arutxa taykanakasaru sapsna. Actividades, realizar dos frases en carpeta. Esas dos frases que hemos visto, vamos a hacer en la carpeta, ¿ya? Podemos hacer lo mismo, ¿ya? Igualito que está, podemos copiar en carpeta. Elaborar una tarjeta para nuestras mamás en aymara. Vamos a elaborar una tarjeta, es la creatividad de cada estudiante, ¿ya? Creatividad de cada estudiante. Y vamos a escribir la frase que hemos visto, o las frases, cualquiera de las dos. Puede ser el primero o el segundo. Si no, pueden buscar otras frases en aymara o pueden crear frases en aymara. ¿Ya? Bien, waliki, ukhamasti, jikisiñkama.